بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin Rohingya bái boinain, mujahid báiyain, boinain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Honókkan bec kom faile añár zubanottí onora maf gorí diba buli acá gorá zar. Diyan ekkán mouzur uore de asé hotá hoiyum buli onorar muúntu házir óiyi. ICJ mazé zibá hearing soillé, Bormaye goddarai goijjé, beyadobi goijjé. Bormattí zinda asé gil manúic íni. ICJ r court e de asé híinoré cancel gorí diyé. Baade hé silsilar mazé kessú hotá hoiyum. Híyar baade añára Rohingya koumor hodún bekuf ókkole Arsalan Sulaimane de asé ARSAr uore tuli diyé. Hé, hoóiyaré Rohingya koumor kessú bekuf ókkole yá cilla cilli gorí diya. Hé silsilar mazé de asé hotágin hoiyum buli acá gorír. Nombor 1 or mazé de asé ICJ r de asé hearing or babote kessú hotá hoiyum mor báiyain. Onora cúruttí akéri lóti fúniba buli acá gorír. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde zoldi gorí fúniyaré añára honó kamiyabir rasta kúli fariyum né. Tóile ICJ mazé cúru óite akéri foijjonto zedúkun hearing soillé Bormar torfótti, Bormaye zedún hotá hoiyé beggín gob daraiyar de beyadobi. Te hotá híinottí buzá giyé de ICJ r ziín cáf ókkol asé, court or de asé, zimmadar ókkol ziín asé, duniyar insáfkar ziín asé, ítara fáisala ki loi félaiyé ze, hítara Rohingyare genocide goijjé de híyan fáisala loi félaiyé ze. Kiyólla? Tuñí eto boro judge ókkolor, cáf ókkolor, eto boro court or mazé zaiyaré tuñí zettór mazé beggín tuáñttí ziín mone hoór híin híin hoiyó, e hotá híinottí fáisala ói giyói. Keén? Gambiyar ukil ókkole hoó, ziín hoó, híino tará inkar gorí di féle. 44 Right e hoó de híino inkar gorí di féle. Te híndilla FM de asé group híbaye hoó de híino de asé inkar gorí di féle. Aró oinno oinno boro boro NGO ókkole, group ókkole hoó de duniyar saásita goré de, duniyar uore nozor raké de, duniyar matá ókkol, duniyar akéri de asé ki nam hoó, lawyer ókkole ziín hoór, hotá híinoré inkar gorí di féle. Híinoré inkar gorón mane ki hoó fara né? Nize kosúr bonde híyan zahir gorí don. Ó bái, yián demakot ki asé? Demakor mazé ki asé? Buzá no foribó? Ze kosúr bon, híte insáforé no mane. Ze kosúr bon, híte insáfkaror muúntu beyadobi goré. Ze kosúr bon, híte cáfor muúntu cáf ókkoloré beyadobi goré. Hotá buzó né mor báiyain? Aññí hoitó hotágin onora báfi soóna. Bormattí ze zalem ókkol giyé, misá hotá hoiya, dúha hotá hoiya, inkar goróiya, gobdarai goróiya, ziín gobdar ókkol giyé Bormar, hítarar tamam aze joborottí ki fáisala óiye de? Bormar governmente Rohingyare genocide gorí hótom goijjé de híyan fáisala óiye. Toi cáf ókkole yó fáisala híyan di félaiyé. Hotá buzó né mor báiyain? Ehón héçe hodún terrorist koum asé, kessú insáf ola koum asé. Mog Bormar terroristor bútore kessú sóiyi adol buzé de, insáf buzé de, héndilla kessú manúic asé, kaffar óile yó. Lekin 19 percent e insáf ó no buzé, adol ó no buzé, hók ó no siné. Toi héndilla de asé Mog Bormar terrorist ókkole rasta rasta niyoli hodún hoó de héndilla yó dehá zar. Lekin hoó híinor zoriya aró tará fáser dua. Zendilla ICJ mazé zaiyaré misá hotá hoiyé, gobdorai hotá hoiyé, ethék gorí hotá hoiyé, cáf ókkolor muúntu biyadobi goijjé. Toi híinor zoriya zahér ói giyói dé, e Mog Bormar terrorist ókkole Ruáingaré dahá jenosaid goijjé dé híyan. Jenosaidor cíkar boni giyói kuare. Aittók, ehón añárar koumor faáñr mazé aiyí. Toi añárar koumor kessú ofucú manúic, obuz manúic, bera manúic, gumra manúic, anaçi manúic kessú asé diya. Hítara baade Arsalan Sulaimane hoóde ebbere ARSAre eén hoiyé, ARSAr uore tulí diyé, fólana de, dosana de. Héen goríyaré hodún guzorera. Mor báiyain, Arsalan Sulaimane héen hoiyé dé no. Arsalan Sulaimane sáf gorí dahái diyé dé, ARSAr bazái di Ruáingaré jenosaid gorí hótom goijjé dé híyan. Hotá buzó né ya? Arsalan Sulaimane ki goijjé dé? ARSAr bazái diyaré Ruáingaré hótom goijjé dé híyan Mog Bormar terrorist ókkole híyan duniyair muúntu házir gorí diyé dé. Mog Bormar terroristore cóte cót percent loi, 100% loiyaré fásai diyé dé. Eçé Mog Bormare tulí hottí loiyé, ARSAre hoçé bazái diyé, ARSAr nam di Mog Bormar terroriste íba systematically de asé Ruáingaré hótom goijjé dé híyan duniyair muúntu házir gorí diyé dé. Ó Allah, yían no buzíyaré tuáñra ziíne beragiri goróra, bera hotá ziíne cúru goróra, íba ki goródde, tor foótti kuruil mari dódde no ni, toré tui zalem de híyan, toré tui bekuf de híyan, toré tui anaçi de híyan zahér gorí dódde no ni, tuiyó Ruáinga hén hoódde no ni. Tuiyó Ruáinga hén hoódde no ni. ARSA hoóde íba ki? ARSA hoóde íba tui ar de aññí fura koum no né. Tói fura koumor uore de asé, hánnak bekar hotá ekkán tulí di de Arsalan Sulaimane eén hoiyé, Arsalan Sulaimane eén hoiyé. Héen hoói beragiri kiyólla gorór báiyain? Aib no ni? Zar foótte kuruil maródde no ni? Tor fura zindigir mazé tui ekká Mogor ekkán keñc hári faijjós de asé né? Héndilla Mog bagi ARSAye foittírin koborot no de, no de hós tui? Ze Mog bagiye toré añctho no der, tottí thiañ gunári lor, toré mari féler, tor maa boinaindor izzotoré hótom gorí der, zate juan ókkoloré mari félar, ze Mog bagi zoriya, eé? Mondu Busidongot, Aikkafot, aá gorí faijjós né, hái mari faijjós né? Aijja hé Mog bagiré foittírin koborot de de tui no dehós. Eé, Arsalan Sulaimane eén hoór, Arsalan Sulaimane eén hoór, héen hoói gal maróddiya, gal bisódde beraiya, bera fúdu. Ó anaçir fua anaçi, toré tui kiyólla dóngco gorí dór, toré tui kiyá bekuf de híyan zahér gorór. Zeéndilla Bormar ukil ókkole zaiyaré anaçi de híyan, kosúr bonde híyan zahér gorí diyé, tuiyó foñsa anaçi de híyan, fájer de híyan zahér kiyólla gorór? Min golot no né? Tui ARSAre eén hoiyé, ARSAre eén hoiyé hoón mani, tor sínar mazé tui guli mari dódde no ni, tor foor mazé tui kuruil mari dódde no ni, gorusuda. Sóir uore aiyé sána, toba astakfar goríyaré, sóir uore aijja gucí na. Kiyamot foijjonto fura Ruáingaye ARSAre hóraf hoilé, hóraf no óibo, ARSA jomat hódiba, Al-Yakin jomat hódiba, Allar héçe mokbul ói giyé goi, Allar hañsé kobul ói giyé goi. Eén bála ham hóde híyan kobuliyot corot, kabiliyot corot no. Tui gal maródde, tui elómdar kúlodde, tui siyasotdar kúlodde, Arsalan Sulaimane eén hoiyé, Arsalan Sulaimane eén hoiyé, eén hoói biyaçali goróddiya. Gumra, tor gumra loiyaré no solibó. Ahám sai, Allar héçe bála ham híyan zodi kobul óiye de óile, tui aññí no, fura Mog Bormar terrorist no, fura duniyai ARSA Al-Yakinore kessú gorí no faribó, incállah, biiznillah. Kiyólla? إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم, hén hoódde Allaye. Tuñí añár dinor modot goillé, aññí tuáñre modot goijjúm. Ze zagat tíai tuñí añár dinor modot goró, zaga híyan tuáñr théngor tóle aní diyum. Zaga híyanot tuáñre girós banai diyum. Zaga híyanor mazé tuáñr kodomoré zomai diyum. Honókiye kessú gorí nofaribó. Mog terrorist kessú gorí nofaribó. Borma terrorist kessú nofaribó. Duniyair honókiye elai nofaribó. Allaye hoódde hín. Tuáñr kodomoré aññí zobin híyanor mazé zomai diyum, tuáñre honókiye lari nofaribó. Allaye hoódde. Tohón tolla, ó gumra, cilla cilli goródde gumra ókkol, dui ekzone yá tuáñra kessú gorí nofaribá. ARSA re hoóde hóraf hoiyé, ARSA re hoóde eén hoiyé, Arsalan Suleimane héen hoói gal maródde. Fajer, e fajer de híyan, gumra anaçi de híyan, tui dolil dili diya. Héen nogoris, Allah naras óibo. Moot aái zaiboi goi, buzón né? Onno bábi mori zaiboi goi. Ibá hók jomaat Allar héçe kobul ói giyé goi. Hotá buijjón niya? Edde hotí Mog terroriste hondilla gorí kucíc gorér ARSA furaibólla. Bormaye hondilla gorí kucíc gorér. Héndilla Ruáingar beiman ziín de asé, kuffar ói giyé goi, Ruáingar beiman kuffar ókkole hondilla gorí kucíc gorér. Kessú gorí farer né? ARSAr ekkoda keñc, keñc beha gorí farer né? Alekinor jamaator keñc beha gorí farer né? Ó fajer. Tétolla fajer hotátti, bekubai hotátti, anaçi hotátti, Allah tabarak wa taala fura koumoré hefazot gorouk. Sóiyi usulor uore, dase Allar hukum, nobi sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik hókor jamaator fúañti jan mal kurbani goríyaré nizor fiyara woton Arkanor hókoré hásil goríbolla, nizor mahbub Tuáñra zon zone zodi hídun sual goró, en goille to hote juab hín der. Tarár ham zena zen tará gore, tuáñra zena zen tuáñra goró. Tuáñra hoódde ki añárar zoriyare ze ICC court or mazé kes uiththé. Tará hoódde ki añárar zoriyare ze ICC court or mazé kes tuille. Añára goijjí de kes. Te ehón pablik Ruáingga hoódde ki ziyán kes uiththé híyan óilde ARSAr zoriya uiththé de. Te Ruáinggar bútore de tin part. كل حزب بما لديهم فرحون. Hakikot Allaye behétor zane, kintu añárar somajor nozore hísabe ARSAr sobabe de kes yián híddur foijjonto foóñisse, ARSA wosila, badi OICr Musolman Councilor wosila, Allar rahámot óiye, Ruáinggar hakikot adalotor samne kiram ko zaher óiye. Arkanor mazé Ruáingga hoóde ibá uggwá bacinda asíl de yián. Añára yián buzír. Bar ki tuáñra CRP chairman, añára chairman sáb enengkor. Tuáñra chairman honnúa de ibá? Zubair hén hoódde, Zubair hoódde, Mahabur Alom Zubair loi hono gótona óilde hodin age, híbar hotá hoitó zodde hono, naki mori giyé de mastor Mohibullah sábor hotá hoitó zodde hono. Hono furai giyé hono, hono Mahabur Alom Minallah de Zubair loi, masala zina tini furai giyé fanla. Ar ki goriba? Boi boi gom maran loi ki añára decor mazé horaññar asé. Kissú maijje kam gore, bari ke kissú maijje kam gore. Ó cítkal aile oin fue bere de, roid fue bere de, kudu maijje boi gom som mare duanot boi. Te endilla gom maro diri. Postar ekkán fisottu lagai di. E gom maro diri manúic duwa uggwá dala gori. De en goillám, de en óilo, de en goijjí, de endilla óibo, de endilla goijjum de. Tore ki dhang sai, tore ki loiyum sa. In in kudu koi koi time pass gori. Ziyót kam hiyót, ziyót kotá hiyót, beggín roi zargoi. Moriya mori zargoi, mariya mari zargoi, mehénnot goriya mehénnot gori, orane zargoi. Ek kodom mumike uzai no faro. Ek kodom mumike uzaiye hén koileyó kuwa zaibo de ARSA ye. Kiyá? Bangladecottu decor bútore ziyóde fight gore de híba óilde ARSA. Híbar nam ma tuáñra cemon no lor. Tuáñra hotu gom óile de party híba. Tuáñra cemon nam híbar loibar dorkar, iya ki nam ko? Toiyar nai. Tuáñra cemon party híbar nam ma loibar toiyar nai. Kemon maze chairman banor, member banor, 10 zon banor, 20 zon banor, cúdu banor de. Ziba ede de janar de, mal de, decor maze sina lagai de, mehénnot gore híbar nam tuáñra cemon no lor. Tuáñrare hone support goitto? Tuáñrare maincé support no goribo. Etolla hoóde Rohingyar bútore tin part. Ziín pablik somazor manúic asé aksoriyot, zitara kemor bútore asé, ítara zulumor dóre hoói no farer aksoriyote, kintu support dehá zar de already ARSAr fokke. Bar muluk zita asé, hítara yó zitara siyasot no gore, hítara aam maincé buzí faijjé de ki, za kissú ói aiyér, ARSAr sobobe ói aiyér. Kiyólla? Mairore hoó de búter dóra. Marar nam hoó de babazi. ARSAr hórkote Rohingyar namman adalote duwal alamiyar mahkamar maze foóñsai faijjé de ARSAr sobobe. Musolman kandirir mehénnote, modote, Allar rahamote, ei jinissan añára buzít fari. Ehón siyasi lidar hoór de ki añára tulli, tuáñra hoór de ki añára tulli, añára maze pablik hoór de ki añára tulli. Honnán hakikot Alla behétor zane.